Міне әдемі домаларды көріп қалдық Ақтауда. Артта қалды. Болады ғой жұмыс болып кетеді ғой оның. Ананы ма? Өз үйінде бар ма? Алып кеткім кеттім ба не? Мына жақта ма еді ол? Қайдасың? Там, мықтап білемін, мықтап білемін. Төменге түсіп бара жатырмыз міне текшелер міне теңізге қарай. Айдың сәулесі түсіп тұр мында теңізге. Неге барамыз? Қайда қарай жол барса? Жоқ пе жол? Қаққа? Төменде жүр ғой ана. Теңіз түсіп тұр ма өзі? Мында әдемі жеріне келдік теңіз жағаның. Газ. Әдемі, әдемі дейсін. Ақтау теңіз жағы. Мен жақтан кіріп келесің мұнда. Міне ақа қарай теңіздің жағасы мынау теңізге қарай шамалы былай қарай бұл жерде суфари бар екен суфари так
Спешкинасы. Мана. Су перісі. Теңіз толқын. Ступенька былай шығып кетеміз. Былай шығып кететін жол бар. Сүретке түсетін сұлу жерлер екен да. Қатеп деп жазып кеткен бе мен жегі? Пазар жоқ, қатеп. Қатеп деп жазылып тұр, Ақтауда теңіздің бойын. Ауылдың балалары да тыныш жүрмейді, нағара қалып қалған қалған. Водик деп жазып кеткен бе сіздер де? Пристин деп тұр. Міне тағы бір сұлу жері теңізім, Ақтау теңізім. Айдың сәулесі түсіп тұр теңізге. Мына жақта кішкентай бассейні бар екен. Ары қарай жүре берсең тағы да тағы сұлу жерлеріне бара беретінсің. Мына анда мында жоғарыда кафеде адамдар отыр. Былай жоғары қарай шығып кетесің. Міне. Бассейн кішкентай. Теңіздің көрінісі. Теңіз жағалап жүре берсем. Сұлу-сұлу жерлеріне. Ана, свет жанып тұрған жер ме? Ортада свет жанып тұрған жер ме? Ең-ең үстінде міне адамдар. Тасларға судың сәулесі түседі. Теңіз толқын. Мойын жақсы демалып қалатын жер теңіздің ғой. Міне қазір жоғарысынан шықтық теңіздің міне. Ступенькімен міне шығып келдік мінекей. Мұнда жоғарыдағы түнгі көрінісі теңіздің. Міне қала. Мұнай гостиница. Қандай сұлу көрініс. Айдың сәулесі түсіп тұр теңізге. Ал міне машинамен түсетін жер екен. Теңізге қарай міне мына жақтан. Машинамен деп түсіп келетін жерге былай түсіп. Та міне машина жүретін жол. Теңіз жағаның тағы бір сұлу көрінісі.
болушу. Деп айтсак да болот мына жерде. Пальма тереклери. Аз жакынлап тагы да теңиздин көрүнүшүн көрсөтүп жүрөм. Жагам айдын сөйлөсү мен азмыз көрүп туруп видеомузда. Ақтауға бір 5-6 күнге келу керек енді атушы. Прямо кетіп барады ма қара? Дарияң бойлары ма мынау? Сүріп отырсың ба сен? Иә. А, кеттік міне мына жерлерін түсіріп. Жолдың екі шетін түсірейін кетсек болды ма екен? Не қылып жатыр анау? Не қылды? Төгесің? А? Прямо кетіп баратпыз ба әлі? Прям. Светофордан оңға. Қызбалмасы іші жаңағы, е? Шық жүрі өрнемеді. Олимп дейді. Тәттілер. Тәтті жесең бе, Толик? Жоқ, тәтті жемеймін. Торта бер жемеймін.